Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojandiyaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa fo siney kaŋ go hangan iri se AB Zarma TV, seeni follonka kaŋ ga cimi laabaari fizo ka ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Hunkuna laabaari kaŋ iri kande araŋ se manti kala noodin Europe. Danga mate kaŋ da araŋ go ga di boro wo iri wane écrano boŋ. Boro wo manti kala Europe wane soojey jine funa zeena no. A fatta ga salaŋ ga fahamandi Russie se. A go ga fahamandi Putin se kaŋ hala Irkoy te i na bombe nucléaire daŋ ka Ukraine bombarder. A ne kulu ngey Europe laabo kaŋ ga ti Amerique, ngey ga Russie kar, karyaŋ laalo kaŋ a si a miila nda Amerique. I ne donc, i go ga fahamandi Russie wane jine funa se kaŋ bombe nucléaire din, a ma lakkal ka a ga. I ne parce que hala a na daŋ ka Ukraine bombarder da, i ne Europe ga, comment on appelle, Russie laabo attaquer nda karyaŋ laalo. Mate kaŋ boro wo kaŋ araŋ go ga di écrano boŋ, a fatta ga fahamandi Russie wane jine funa se no. Yaadin no ɲa fo siney iri ka araŋ se neewo me, araŋ ma gurjay, araŋ ma abonné, araŋ ma like, araŋ ma commenter. Yaadin no war ma tuti war ɲa fo siney se. Facebook groupe no, WhatsApp groupe no, araŋ ma tuti war ɲa fo siney se, ngey mo ma hin kani duway ka hangan.